E' il premio, e' la renda felice So' ero, ben giù il rotto soggetto Dili qua a l'icode Il peggio è il peggio, il peggio è il peggio. E' la via, vedi c'è lì qua non puoi dire Un'nura, un'nura, saate e l'a Il video che lei tolenghi è perfetto.